kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DZGB aktibong miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na po, alas 5:03. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madanangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon mga tugang. Ako po ang sindong makakaibahan sa pagbabareta. Ako po si Joshua Bino. Detalyes kan mga bareta inutunta sa lado lokal. Nasa linya ang samuyang Chief of Reporters, Chief Jimmy Nasalita. Chief Jimmy, maray na hapon. Hello. Balikan ta si Chief Jim. Hello. Chief Jim, maray na hapon. Mimidbida na ang banuan kan Piodoran dahilan sa ipinaglansar na Tinapa Festival. Ang author kini iyo si Kagawa Gina Peralta Ilorde, Chairman Committee on Agriculture sa Sangguniang Bayan kan Piodoran, kung sa luway-luway ng nag-aangat ang Piodoran sa ngaranin turismo asin ining festival na ipinagsisilibrar sa ngunyan sa banuan kan Piodoran, kasabay kan pagtapos kan ika-60 anyos na founding anniversary kan nasabing banuan. Bilang banuan na karani o may sadiring dagat na mundag ang Tinapa Festival bilang panginot na produkto o trademark sikon kay Kagawa Gina Ilorde na ugma sinda sa lokal na gobyerno kasabay si Mayor Alan Arandia dahilan sa paagi kini dakol na mga nagbibisita na sa nasabing banuan mantang pagabot sa mga produktong dagat bastante kini ang Piodoran asin na showcase pa ang mga tourist destination sa nasabing banuan sa pagikan pag-celebrar kan Tinapa Festival kung sa engulfing mga aktibidades ang ipinaglinyada kan lokal na gobyerno arog ka subago ang culinary contest sa pag-ibonin Tinapa sa aga naman patok ang National Bank Carrera sa mismong kadagatan kan na Piodoran isa sa gibo ini kung sa piglalauman nadadag sa unini ni na kagulping mga tao asin ngunyan pasana nag-arabutan na ang mga mapartisipar hali sa iba-ibang lugar sa Pilipinas asin preparado na kini ang lokal na gobyerno kan Piodoran para sa agang aktibidad. O yan tingog ni Kagawad Gina Peralta Ilorde sa entrevista kan DCGB News. Namimidbida ng Piodoran because of the Tinapa Festival. Kumbaga ayun na kami sa diring trademark pagabot sa festival. Kung ang iba ayo bagoong, ayo longganisa, ayo man na ang Piodoran. Halimbawa ako taga Piodoran, nadangog ko ni Piodoran ka Tinapa. Gusto ko magpasiring sa Piodoran. Ano mga produkto? Yan mga Tinapa available? Yes, ang Tinapa May mga innovation? may mga innovations. Ay yung mga tinapang may lawlaw na ibang klase na yung pagluto, meron ng mga inasal, merong pusit. Kumbaga, ang Tinipal is only a literal name. Pero Gawad Gina Ilorde, Sangguniang Bayan, Piodoran Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Chief Jim. Mientras tanto mga tugang, bareta ali dyan sa lado lokal, kaibaan sa tuyang bio interns.
Bilang kan night market vendors sa Daraga Albay, nasa 340 na. Detalye kan bareta kay Cyril Ann Yutok. Cyril, maray na hapon. Maray na hapon man po, Sir Joshua. Nasa 340 ang total na bilang kan night market vendors sa Daraga Albay. Segun kay Admin Officer 5 Market Supervisor 3 Temes Lubete, sa nasabing bilang 222 na mga paratienda Mindaragueños, 37 anhale sa Legazpi City, mantang igwaman ninhale sa ibang munisipyo. Sinabi ni Lubete na dakulang bagay ang night market bilang pagtaoning oportunidad sa publiko na makapaghanap buhay. Alagad, prioridad digdi ang mga Daragueños. Patakod ka ini, pwedeng magpalista sa indang opisina ang mga nagmamawot na magtinda sa nasabing saudan, mantang dapat magsumite ng barangay sedula, barangay clearance, asin mag-fill up sa form. En kanso maaprobaran, i-assign ini sa lugar depende sa produkto na sa indang ipapabakal. Sinabi pa kan opisyal na sagkot sa ngunyan, dakul pa ang pwedeng i-akomodor ninda na paryatenda, lalong-lalo na sa mga pagkaon asin agricultural product. Alagad mas dakol ang espasyo para sa mga cook food arog kan street foods. Ang night market nagapuon alas 8 ning banggi hanggang alas 5 ning aga kan sunod na aldaw. Puon Domingo hanggang Sabado, ini pinagigibo kan kalabahan kan Tipere Street sa sentro kan Daraga. Ako po si Cyril Ann Yutok, intern DZGB News. Thank you, Cyril. Resolusyon na mataon in travel allowance para sa mga persons with disability sa Ginubatan Albay, ipig-adapter na kan Legislative Board kan Sanggunian Panlalawigan. Detalye kan bareta kay Jasmine Baloloy. Jasmine, maray na hapon. Ipig-adaptar kan Legislative Board ang resolusyon na magtaon in travel allowance para sa mga persons with disability sa Ginubatan Albay. Sa ginibong regular na sesyon kan Sangguniang Panlalawigan kan Albay, inaprubaran ang resolusyon na madeklarar ang travel allowance sa mga persons with disability sa nasabing munisipyo. Ang Municipal Ordinance 001 Series of 2024 may titulong Strengthening the Persons with Disability na naka-star sa 44 na barangay kan Ginubatan. Ang aprobadong ordinansa, mataonin 500 pesos kada bulan sa mga PWDs sa nasabing banwaan bilang travel allowance na may kamawotang pakusugon ang suporta sa komunidad kan mga PWDs. Iprenesentar ang aprobadong ordinansa ni Board Member Jesus Salceda, ang Chairman kan Committee on Senior Citizens and Persons with Disability sa Sangguniang Panlalawigan kan Albay. Yan ang bareta. Ako po si Jasmine May Baloloy, intern sa DZGB. Thank you, Jasmine. Gobyerno Probinsyal kan Albay magkakaigwanin biggest loser competition para sa mga empleyadong overweight. Ang detalye kan barata bit-bit ni Meljake Noika. Meljake, maray na hapon. Magkakaigwanin biggest loser competition ng Gobyerno Probinsyal kan Albay para sa mga empleyado na overweight. Ini ang inanunsyo ni Provincial Administrator Attorney Sheena Marie Onrubia de la Cruz sa ginibong flag ceremony kan nakaaging aldaw. Kung sa katuwang kang Governor's Office and Office of the Provincial Administrator as in Provincial Health Office kung sa piking ganyar kang kada departamento kan Kapitolyo na magkaigwan ng representante ang nasabing kompetisyon. Sinabi naman ng nutritionist dietitian kan Albay Provincial Health Office, Roan May R. Opansa, katuyuhan kay ni na magkaigwaning goal ang kada saro na baguhon sa idang unhealthy habit sa paagi ng pag-ehersisyo, tamang pagkakan asin maiganyar ang gibuon ini maski tapos na ang kompetisyon. Mientras tanto, anom na bulan ng kaipuhan para maideklarar ang biggest loser na magkakaresibi ng premyong 70,000 pesos, 50,000 para sa second placer, mantang 40,000 pesos naman para sa third placer. Pinoonan kang Marso 12 ang pagparehistro kan nasabing kompetisyon asin madurar iningon niya na aldaw Marso 14 sa presenting taon. Ngunyan da ipang eksaktong bulan kung noaring gigibuhon ang kompetisyon. Ini si Meljake Noika, intern para sa DZGB. Thank you, Meljake.
Mientras tanto, mga tugang, inflation rate sa probinsya kan Albay posibleng maglangkaw dahilan sa El Nino phenomenon sigon sa Bangko Sentral kan Pilipinas. Ang detalye kan Bareta hali kay Clarence Gaspacho. Renz, maray na hapon. Posibleng maglangkaw ang inflation rate sa Albay ngunyan na bulan kan Marso dahilan sa El Nino phenomenon. Sigun kay Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP Area Director Alvin Bermudo, ang projection ninda pwedeng maglangkaw ang inflation rate sa Albay dahilan kan sobrang init kan panahon. Kan nakalihis na bulan, nasa 2 punto ang inflation rate sa probinsya kan Albay, dagdag pa niya na hababa pa man ang 2.5 alagad pwede ining madugangan sa mga masunod na bulan. Sa ibong kaini, pigihiling kan opisyal na magayon ang resulta kumpara sa Bicol inflation na 2.9. Sa ngunyan, pinag-aadalan ni Marhay kan BSP ang epekto kan inflation rate mantang sarukman sa nakakaapektar iyo ang domestic inequity. Mientras kanto, sinabi naman ni Cecil Bronjal, Chief Statistical Specialist, ang kada probinsya igwang pigta-target na market mantang ang release nin paghalangkaw kan presyo ay maabot lang sa 2.5. Ini ang report. Ako po si Clarence B. Gaspacho, intern sa DZGB News. Thank you, Renz. Mga pasilidades sa housing unit sa Bubulusan Resettlement Site sa barangay Bubulusan, Ginubatan, Albay, kulang pa sigun sa Red Cross. Ang Bareta bitbit ni Karen Ala. Karen, maray na hapon. Yes, Sir Joshua, maray na hapon po sa imo. Kulang pa ang mga pasilidades housing unit sa Bubulusan Resettlement Site sa barangay Bubulusan, Ginubatan, Albay. Segun kay Rose Rivero kan Philippine Red Cross Albay Legazpi Chapter, problemado pa man giraray ang mga residentes dahilan sa mga kakulanganin pasilidades sa nasabing lugar. Sinabi kan opisyal na matarayumpo na nindang na i-turnover ang housing unit sa tabang kan gobyerno probinsyal kan Albay asin gobyerno lokal kan Ginubatang. Matang ang LGU na ang dapat na mag-asikaso kan mga pasilidades siring sa tinampo asin kuryente. Matatandaan ka na kaaging 2022, kadakol na mga pamilya ang nawaranin harong sa barangay San Francisco asin Tabisia matapos matambunan kan baybay asin darakulang gapo dahilan sa pagbaha asin pagbulos kan lahar hali sa bayan Volcano kan nakaaging kalamidad. Yan ang report. Ini si Karen Nicole Ala, intern para sa DCGB. Thank you, Karen. Mga tugang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, sinimbag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang sa iyang mga kritiko na nagtutuyaw sa iyang pirming pagbiyahe sa abroad na pigsasabing sige sana ang pasyar. Sa media briefing kaini sa Berlin, Germany kasuodma, ipinahiling kan Presidente sa mga journalista ang kopya kan sa iyang schedule na sigun sa iya sunod-sunod kaya day masasabing naglalamyerda o namamasyar sa na ini. Inagyat kan Presidente ang mga kritiko na hilingon ang sa iyang schedule para maaraman kun gura no kadakol ang sa iyang aktibidad. Maging ang mga lugar na dati kaining nadumanan, dahil na niya masirip dahil sa pagiging okupado asin dakol ang sa iyang mga dapat na atindiran. Tinawan nindoon kan Presidente na nakatutok ini sa pagpapakusog sa nasyon asin sa ekonomiya kaibahan na ang paghanap nin trabaho para sa mga Pilipino kun kaya imbes na magtuyaw, magtabang na sana para sa pag-uswag kan nasyon. Ipapairarom sa heightened alert status ang Philippine Coast Guard o PCG bilang parte kan preparasyon sa maritime security para sa maabot na Holy Week. Ipinag-orden ni Admiral Ronnie Hill Gavan, PCG Commandant, ang mga Coast Guard District Stations asin substations na pakusugon ang seaborne patrol asin safety measures sa gabos na daungan sa bilog na nasyon poon Marso 23 sagkod Abril 3. Sa irarom kan heightened alert status ang mga tauhan kan PCG makondukta nin 24/7
o 24 oras na pagsubaybay sa mga Nauticam Highway sa western as in eastern seaboards. Kaibahan na ang inter-island route. Ang mga medikal na opisyal kan Coast Guard dapat man na i-deploy para madugangan ang mga eksistidong medical team. Nasa Czech Republic na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa apat na aldaw na state visit kaibahan an sa iyang delegasyon asin si First Lady Liza Araneta Marcos. Sigun sa Presidential Communications Office, nag-abot ang PR001 na piglunadan kan Presidente sa Václav Havel International Airport alas 5:30 na local time. AM o aga Manila time gikan sa working visit sa Berlin, Germany. Dakol na nakalinyadang aktibidad si PBBM sa iyang working visit kay bahan na digdi ang paghilingan ninda ni Czech Republic President Peter Pavel. Apwera sa presidente kan Czech Republic, makikipaghuron man ini sa nagkapirapang haralangkaw na opisyal kan gobyerno kay bahan na digdi sina Prime Minister Peter Fiala, Senate President Milos Vystrčil, as in Speaker of the Chamber of Deputies Marketa Pekarova Adamova. Nakatalaan na pirmahan ni Presidente Marcos Jr. ang sarong joint communique para sa kooperasyon entry kan Pilipinas as in Czech Republic para maitao ang halangkaw na level na proteksyon sa saindang derechos as in interes. Nalilibong si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa paiba-ibang pahayag ni dating Presidente Rodrigo Duterte may kinaraman sa issue kan charter change. Sinabi ni PBBM na daing niya masabutan kung ano talaga ang gusto kan dating presidente sa pigsusulong na pag-amyendar sa konstitusyon, kaya hihilingon kay ni kung ano talaga ang pigpupunto kay ni. Dahinot kay ni ipinahayag ni dating Presidente Duterte na kaya pabor si Presidente Marcos Jr. sa Chacha dahil ini ang nabubusol para sa term extension arog kan ginibo kan sa iyang ama na si dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. Sigun sa Presidente, lambang linya kan sinalidahan na leader kan nasyon, paiba-iba kaya pigaadalan niya para makuha kung ano ang talagang gusto kay ni. Magigurumduman na sa mga nakaliis na pahayag ni dating Presidente Duterte, sinabi kay ining suportado niya ang pag-amyendar sa konstitusyon. Alagad kan nakaliis na aldaw, iba na naman ang tono kay ni manungod sa nasabing issue. Inanunsyo kan Captain's Peak Garden and Resort Hotel ang paramientras na pagsarado kay ni. Ang paramientras na pagsarado kay ni para sa maintenance and environmental preservation efforts. Sa nasabing closure, maimplementar sindanin man iba-ibang friendly initiatives para mas pang mapakusog ang sustainability kan sa indang resort. Mantang enot kini nangapudan si Bohol Representative Christine Alexit Tutor, nagabaon ang resort na itinindog sa tahaw kan Chocolate Hills. Kaibahan na sa Social Security System o SSS coverage ang sobra 500,000 na temporary government workers. Kaibahan digdi ang mga job order as in contract of service government workers. Sigun kay SSS Executive Vice President for Branch Operations Sector Voltaire Agas na isinabay ninda sa SSS coverage ang mga ini sa paagi kan na kasangga collect program. Kadaklan sa mga kaibahan iyo ang mga street sweeper. Dagdag pa kan ahensya na uminabot na sa 32 na government institution sa Metro Manila ang naglaog na sa kasunduan kan uminaging Enero.
Nahahadit si House Appropriations Committee Vice Chairperson Asin Aklan, 2nd District Representative Chodorico Haresco Jr. na makaapekto sa ekonomiya asin laog sa pamuhunan ang padagos na pagbanat ni dating Presidente Rodrigo Duterte kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin sa presenteng administrasyon. Nagtutubod si Hareso na posibleng ikabagsak kan nasyon ang garo na political ripple o pagpaparibok ni Duterte sa politika. Sinabi pa ni Haresco, sayang ang mga pig-uuli na bilyon-bilyon pesos na kantidad na pamumuhunan o kaya investment pledges ni Presidente Marcos hali sa mga biyahe kaini sa abroad. Ipapasirip ni Senador Jinggoy Estrada ang pagdakol nin mga Chinese dredging vessels na nagkakalot sa mga salog sa probinsya kan Zambales. Ang pagkahadit kan Senador matapos na 14 o sobra pang mga vessels na may mga Chinese crew ang nagkakalot sa Bocao River sa munisipyo kan Botolan, sa Maloma River sa San Felipe asin Santo Tomas River sa Zambales. Nagduluwas sa report na ang mga nakalot hali sa nasabing salog iyo ang pigdadara sa reclamation area sa Pasay City asin sa Bulacan kung sa pig kukonstruhir ang aeropuerto. Paliwanag ni Estrada na ang nasabing aktibidad iyo ang makahadit para sa mga residente kan Zambales asin ang magiging epekto sa kabuhayan kan komunidad na nakadepende sa pagsisira. Ang pigigibong dredging activity sa lugar ang makakaepekto sa ecosystem na dapat natulos ng maimbestigaran bago maraot asin maapektaran ang kabuhayan kan mga residentes kan nasabing probinsya. Sinabi ni Senate President Pro Tempore Loren Ligarda na panahonang panimbagon ang lokal asin national agency officials na nagkulang asing nagpabaya sa pagtugot na makapagkonstruhir nin resort sa tahaw kan Chocolate Hills National Monument. Ang Chocolate Hills ang idiniklarar bilang protected area kan taong 1997. Kaibahan sa ipinunto ni Ligarda ang pagdedeklarar kan Department of Environment and Natural Resources o DENR sa nagkapirang parte kan Chocolate Hills na private lands as inday pagsabay bilang protected area. Sinabi man kan senador na dapat magpadara nin mga uniform personnel ang DENR para ipautob ang mga rules kini asin bako supisyente ang pagpapalawasan nin closure order na daipig i-implementar. Dapat man na ipasabot kan DENR asin kan Protected Area Management Bureau o PAMB ang 20-meter retention para magiyahan ang LGU sa pagpapaluwas nin business permit. Inilatag man ni Ligarda ang Senate Bill 494 o ang Environmental Protection and Enforcement Bureau o EPEB Bill para masimbagan ang capacity gap sa enforcement kan DENR bilang warang uniform service kan ahensya para sa pagpapautob kan mga leyes. Dinakop kan Philippine National Police o PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang tulong personang scammer na nagsasagin-sagin na konektado kay First Lady Liza Araneta Marcos para mag-extort nin kwarta hali sa complainant. Nadakop si alias Isko asin duwang kaibahan na sinda Joselito asin German sa entrapment operation sa Blue Bay Walk o Metropolitan Park Building, Diosdado Macapagal Boulevard, Pasay City kan Lunes na banggi. Sigon kay CIDG Director Police Major General Romeo Karamat, ikinasa ang operasyon base sa reklamo kan na biktima kontra kay alias Isko na nagahagad nin 5 milyones pesos kasalida nin proteksyon sa Land Transportation Office o LTO
para sa iyang emission testing and medical business. Nagpatakot si alias Isko na konektado siya sa First Lady asin kunday magbayad, ipapakansilar kay ni ang gabos na transaksyon sa negosyo kan biktima. Ang mga arestadong suspect, iyon sinangatanin kasong robbery extortion sa City Prosecutor's Office kan Pasay City. Yan mga tugang ang detalyes kan mga bareta ngunyan para sa aga. Mga bareta po iyan na maruluwas, mababasa nindo sa mga periodiko nasyonal. Alagad enot ng nadangog sa radyo DCGB, Bareta alas 5. Mems Flora sa Lado Technical, Jerome Martinez sa IT, SML sa Production Department. Sa pangaran kan mga nagsurat kan mga bareta, News Director Mar de la Cruz, katawang si Razel Cortez, Jenny Balyaran asin Angel Mustaza. Ako po ang sa indong nakaibahan sa pagbabareta. Ako po, si Joshua Bino. Salamat kan sa indong pag-antabay. Ubo,